Hei tā te rōpū e kōkiri ana i te kaupapa kia tū tētahi haki hou mā tātou, kei te iti haere te āputa i waenganui i te hunga ka pōti kia tini i te haki me te hunga ka pōti kia toitū te haki o te wā. Hei tā Tā Wira Gardiner e tautoko ana ia i te whakaaro kia tīnihia te haki, hei whakakotahi i te Māori me tauiwi ki runga i te wake waka takere kotahi, otirā ki runga i te waka uruora ki anamata. Nei rā ngā whakamārama a Irena Smith. Hei tā tēnei hoia o mua, kua tae te wā ki te whakahou i te haki o Aotearoa. Kua tae te wā me tīni, me, me anga whakamua tātou. E ai ki tētahi rangahau nā te rōpū tautoko i te haki hou, o ngā tāngata 1,000 i kōrerohia, 36 ōrau o rātou kei te hiahia ki te haki hou. Engari he 56 ōrau kei te pirangi tonu i te kara o tēnei rā. Ko te whakahau a te hunga tautoko kia āta whakaaro te iwi i mua i te tuku pōti. Kei te kōrero au mō ngā whakaaro kei roto i au, koirā noa iho. Engari, me kī pēnei ki te katoa o ngāi tāua, me āta titiro, me whiriwhiri, me āta whakaarohia, kaua e whakaāe, whakakāore rānei i runga te kitenga i runga te pouaka whakaata. E ai anō ki a Tā Wira, ahakoa ko tōna hoa rangatira he minita o te kāwanatanga, he mema hoki ia o te Pāti Nahinara, he motuhake ōna whakaaro. Ehara tēnei, ki ahau nei, ehara tēnei me tautoko ana a Reipa, me tautoko ana John Key. He, he, ngā whakaaro kei roto i au, mōku nei whakaaro. Heoi, kua puta kē te reo whakahē a ngā morehu hōia kia kaua te haki e rawekehia. He mahi tino hē tēnei. Ehara, ehara nui tēnei. Āe, ehara ki te Atua. Ō rātou hamuti. Me mea kei te ora te tini me te mana o mātou, kāre rātou mō te pōti mō te haki hou. Engari he rerekē anō ngā whakaaro a tēnei ika ā-whiro o te pakanga ki Vietnam. Te nuinga o ngā Māori e hinga i tāwāhi kei roto i ngā urupā i Ūropi, i Awherika, engari ka titiro atu ki ngā urupā, kei runga te, te, te kōhatu, te ingoa o te hoea, te, te silver fern, kei raro tērā te ingoa o Aotearoa. Koinā noa iho. Hei te tuatoru o Poutū-te-rangi ka tīmata te wā pōti mō te haki hou, te pupuri rānei ki te haki o nāianei. Irana Smith, Te Karere.